Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor Rohingya zati bái boináin? Acá gorír fottí ezzon aram asó bóli. Alhamdulillah, muiyó aram asóm. Ji, aijja onorár muúntu areggúa bidiyó loi aiccóm ze. Tóile yar agor bidiyór mazé, yar agor ek lombor sobokor mazé aññí onoráre Rohingya zubanor hórof hoówa ar hondilla gorí foré dé yiánoré cíkaiyí. Buijjó né ze? Toi yar baador bidiyór mazé onoráre Rohingya zubanor hóroforé keéngorí leké, lekíyo daháiyi, lekáyo cíkaiyí. Tóile añára aijja bidiyóttu cíkiyum dé Rohingya zubanor bawel ókkolóre, Rohingya zubanor hórkot ókkolóre cíkiyum, buijjó né ze? Hórkot maáni ki? Zobor zer, bawel hoó dé eriya. Zendilla néki Ingirazilla bóli ar hodún fañssúa bawel asé, héndilla Arabilla bóli ar zobor zer asé, héndilla fottí eggúa zubanolla hórkot ókkol asé. Buijjó né ze? Te onorá ziín muúntu dekór, iín óilde Rohingya zubanor hórkot ókkol, zobor zer eriya Arabir mazé. Tóile iínoré Rohingya zubanor hórofor mazé lagai diyé dé óile hodún hotá bone, añárar Rohingya zuban bone dé, buijjó né ze? Tóile iínoré añára forí sai, eçé onorálla bóli aré ódode Urdu mazé lekí diya giyé, Ingirazir mazé lekí diya giyé. Buijjó né ze? Rohingya zubanor hórkot óilde ziín hala leká asé, iín, buijjó né ze? Tóile añára sai, eçé doccúa, ya fañssúa, ya fañssúa. Buijjó né ze? Iín óilde, e fañssúa iín óilde Rohingya zubanor hórkot ókkol. E fañssúa iín óilde Rohingya zubanor alamot ókkol. Buijjó né ze? E doccúa iín beggún ódode hórofor mazé aibó dé. Buijjó né ze? Hórkot iín hórofor mazé lagai diyé óile hodún hotá bone, añárar Rohingya zubanor hotá bone. Toi yar baade hórkot donor baade yó hotábattára sóiyi no óile e alamot iínoré ané dé, aná foré dé. Buijjó né ze? Tóile doccúa iín hórofor mazé aibó dé. Tóile añára iínoré forí sai, cúrur mazé hórkotoré forí añára. Bismilláhir rohmánir rohím. Rohingya zubanor hórkot ókkol. Rohingya zubanor hórkot óilde fañssúa. A for, i for, u for, e for, o for. Ar moto forí sai. A for, i for, u for, e for, o for. Yar baade añára ela alamot ókkolóre forí. Iín óilde Rohingya zubanor alamot ókkol. Nakorna, hárbai, théla, thana, tossí. Buijjó né ze? Ar moto forí sai. Nakorna, hárbai, théla, thana, tossí. Tóile onorá yó endilla gorí foríba. Onorá eçé leká iínoré sai, Urdu mazé buzó, yáto Ingirazir mazé buzó, kintu saiyóre onorá iínoré cíki félaiba. Añárattún ek lombor Rohingya zubanoré foríbar agottún Rohingya zubanoré hórof ókkolóre cíka foribó, yar baade hórkot ókkol cíka foribó, buijjó né ze? Toi añára Rohingya zubanor ekkuri aicthúa hórof iínoré cíki féla faijjí dé óile, toi yar baade fañssúa hórkot, fañssúa alamot iínoré cíki féla faijjí dé óile, toi añára muúmikká cúndor gorí ar hézo fori zai faijjum. Buijjó né ze? Añárar mein fonná óilde ek lombor iín, cúrur hórof, hórkot ókkol. Mein foundation óilde añárar iín. Toi añárattú agottún Rohingya zubanoré foittí, forí faittí, agottún hórof cíka foribó, toi yar baade hórkot cíka foribó. Toi yar baade muúmikká hézo fori zai faijjum de añára, buijjó né ze? Tóile onorá bidiyóttu saiyóre lekáre cíki félaiba, toi yar baade hórof cíki félaiba, ar hórkot de alamot iínoré cíki félaiba. Toi muúmikká onorálla dudó leká yó uçíbo, ar bidiyó yó uçíbo. Onorá buzó de héndilla gorí ar aññí bidiyó tuliyum onorálla bóli, toi onorá iíntun bidiyó iínoré saiyóre hórof edde hórkot ókkolóre cíkiba bóli aññí acá gorír. Tóile aijja sobok óilde eddúr, buijjó né ze? Aññí Ar uggwá sobok loiyaré onorálla aiccúm, onorá agottú vidiyo inoré sai cíkiba buli añí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.